Bore da, Llanw? Wel, neu hynny o Llanw sydd wedi cyrraedd, sydd wedi deffro, sydd wedi cael y croissant, sydd wedi cael y coffi. Ble mae pawb oes? Bore da. Helo, helo. Yeah. Mae yna mic arall yma, dwi angen yr un yma, neu... Na, iawn. Bore diva, eisiau dau mic. Mic's coming on my ears. Bore da, pawb, chi gyd yn iawn. Dyn ni ar y waypoint trwy Llanw. Amazing. Ydy pawb yn joio? Yeah. Unrhyw un teimlo bach yn sôr ar ôl y high ropes ddoe? Na? Just ti? Just fi. Awkward. Joio, Awkward, do, nes i really joio. Wel, mae'n hyfryd i weld chi gyd. Fi di Steff, dwi'n rhan o tîm arwain ffynon, jyst lawr y ffordd yn Llandysul. A mae'n jyst hyfryd i cael croesawu chi i bai Ceredigion. Fy nghynefu'n erbyn hyn. Love it. A Lewis, ydw fi'n dod o Rhondda. Dyn ni'n arwain capel lawr yna o'r enw Hope Church Rhondda, ac mae'n wych i fod yma. I fi, dwi'n caru addoli yn y Gymraeg. Dwi'n mynd i capel Saesneg, so mae'n gwneud rhywbeth amazing yng nghalon fi i addoli yn y Gymraeg ac i dreulio amser gyda chi gyd. So diolch am gael fi yma hefyd. Os ydych chi wedi dod bore yma, jyst am y dydd, newch chi jyst wneud siŵr bod chi'n cofrestru fyny ar y ddesg nath chi weld ar y ffordd i mewn. Yn hyn fel bod ni hefo y niferoedd sydd ar y safle ac yn wneud siŵr bod chi yn cael bwyd os ydych chi angen bwyd heddiw hefyd. Ond mae'n gret i weld chi os ydych chi jyst yma am heddiw, croeso cynnes, gobeithio bod chi'n joio eich dydd hefo ni yn Llangrannog. Dyn ni'n mynd i gael lot o hwyl heddi. Hyd yn oed yn y glaw. Dyn ni eisiau gwybod, Lewis, pwy sydd wedi dod bella i Llanw? Dyn ni eisiau gwybod. A dwi ddim yn siŵr iawn sut ti'n neud hyn. Dwi'n meddwl pawb ar ei traed. Nice. So... Pawb ar eich traed? Mae pawb yn edrych arno fi fel, oh, serious? Sorry, guys. This is real, okay? Ni'n cael chi i sefyll. Okay, nice. Iawn, be nesaf? Ni'n meddwl oedd ti'n neud. Sorry. Okay. I guess os chi'n byw yn Ceredigion, eistedwch chi lawr. Dim chi sydd i ennill. Diolch am ddod. Diolch am wneud yr effort i ddod. Dyn ni really yn gwerthfawrogi chi yma, ond you didn't put in as much effort. Bore di llun, Lewis, oedd o'n stress. Nes i rolio allan y gwely, cael yn y car, 10 munud ag o'n i yma, oedd o'n stressful. Love it. Okay. Lle sy'n nesaf? I guess Powys. Powys. Os chi o Powys, dych chi heb ennill. O'n i'n mynd i wneud yr amser wnaeth y gymryd i gyrraedd. O, ma' hwnna'n well. Ma' hwnna'n lot gwybod. So, os wnaeth y gymryd mwy na hanner awr aros ar eich traed, os llai na hanner awr, stedwch chi lawr. Okay? 3 chwarter awr? 3 chwarter awr. Okay, mae'r powers wedi eistedd lawr. Diolch am eich effort chi, but these people put in more of an effort. Anyway, am jump. 2 awr. 2 awr. Llai na 2 awr, stedwch chi lawr. Nice, okay. Da iawn. Mae'r gogs dal yn sefyll lan. Da iawn chi. 2 awr a hanner. Ni wedi colli lot o bobl. 2 awr. Os chi yma fewn 2 awr, gallwch chi eistedd. Here we go. Yr hardcores rwan yn sefyll. Dyma'r arwyr ni. Y heroes. 2 awr a hanner. Ni colli 1, 2, 3. Joseph Rhys, 2 awr a hanner? Iawn, sorry. Os bod ti wedi stopio am awr i gael coffi, yeah. ti ddim yn cael sefyll fyny, okay? Eog. Ni'n mynd am travel time, ddim coffee time. Goodness. Lle ni wedi cyrraedd, sorry? 2 awr a hanner, fi'n meddwl. 2 awr 3 chwarter. 4 awr? Gwych, amazing. 4 awr a hanner. No way. Unbelievable. Dyma'r hardcore 4. 5 awr. 5 awr. Maen nhw'n eistedd. 1 sydd ar ôl, amazing. O ble ti wedi dod? Durham. Right, clap Clap now. i Durham. Durham. Llawn gorchiadau. Gwych. Person sydd wedi dod o Durham. Brilliant. Wel, neis i weld chi gyd beth bynnag, o ble bynnag chi wedi dod. Heddiw, dydd llun, ni'n cael amser da fy'n gilydd yn Llanw eleni. Mae gyda fi rhai cyhoeddiadau
i chi bore yma. Notebooks allan. Mae'r talent show heno, cofiwch, os ydych gyda chi talent, mae eisiau chi roi enw i Sean, Gwyn a Cameron. Ydy Sean a Cameron yma? Na, maen nhw'n brysur o'r plant, dwi'n meddwl. Iawn, oce. Rhowch enwau ymlaen i nhw. I guess, erbyn canol pnawn, bydd hwnna'n rhoi amser i nhw trefnu yn noson. Os ydych chi bwriadu mynd am dro heddiw ac yn gobeithio mynd heddiw, bydd ni'n rhoi gwybod amser cinio os mae'r dro yn digwydd. Mae rhywun yn mynd i checio'r tywydd. So, nawn ni gael chi wybod. Mae gyda ni cyfarfod cyffredinol blynyddol, AGM Llanw. Ond beth yw yr AGM? Pam ydyn ni'n cael e? Pam ydyn ni'n cael AGM? Right on cue. Wel, ydych chi'n gwybod mae Llanw yn elusen, so mae rhaid i ni cael AGM i rhedeg o elusen. Ond y peth pwysig am y cyfarfod yma ydy rhoi cyfle i chi, aelodau Llanw, pobl Llanw, i dod a cael just rhannu adborth a syniadau a gweledigaeth. Ac hefyd, ni wir angen help hefyd i gallu trefnu gwyl fel hyn. Mae'n cymryd lot o ymdrech a lot o egni. Ac y mwyaf o bobl sydd yn rhan o'r ymdrech yna, y gorau ydi o ac y gorau fydd Llanw yn mynd ymlaen. So, os chi jyst eisiau dod i cynnig syniadau, os chi eisiau dod i rhoi adborth, neu os ydych chi'n meddwl bod gyda chi amser neu egni i rhoi i Llanw, i helpu cynnal Llanw yn mynd ymlaen. Bydd yna croeso mawr i chi ddod am hanner awr wedi 5 yn yr ystafell uwch ben y ffreitur. So hanner awr wedi 5 uwch ben y ffreitur, so gallwch chi cael swper cyflym am 5 a dod fyny, neu mae swper tan hanner awr wedi 6, so bydd yna amser i chi gael bwyd. A mae lot o bobl wedi dod i Llanw eleni am y tro cyntaf, a mae croeso i chi ddod i'r cyfarfod yna hefyd, does dim rhaid i chi fod yn, long-time Llanw fans. Hyd yn oed os chi yma am y tro cyntaf, croeso i chi. Yn wir. Reit, bore yma, mae gyda ni seminarau ar ôl yr oedfa. Ni'n mynd i clywed tipyn bach am y seminarau. So gallai gofyn i Gareth a Lydia, i Gwenan, i Sian a Mari, i Steffan a i Mena dod ymlaen, please, i sôn am y seminarau. Tra maen nhw'n gwneud hynna, mae'r seminarau am hanner awr wedi 11 bore yma, a mae'r gwaith plant a ieuenctid yn rhedeg yn ystod y seminarau. So, os ydych chi plant yn y gwaith plant neu ieuenctid, gallwch chi aros i'r seminarau. Ond mae'r gwaith plant 3 i 5 oed yn gorffen am chwarter wedi 11. So, os ydych chi plant 3 i 5 oed gyda angharad ar tîm, yna bydd chi nôl nhw am chwarter wedi 11 cyn y seminarau. Iawn. Does dim plat o hif yn dy fi heddi, ond mae gyda fi jog o dŵr. So os chi'n mynd dros 60 seconds, bydd y dŵr yn mynd dros chi, ond dewch lan, dyn ni eisiau clywed am eich seminar chi. So, Sian Edwards yn gyntaf. So, bydd seminar Sian yn digwydd am 4 o'r gloch, ti ni a ti chi yn Ffermdy. So fel mae Lewis newydd dweud, ti ni a ti chi, yr antur o feithiau mabwysiadu Sian Edwards ac Angharad Clwyd. So, antur o meithiau mabwysiadu ni. Na, actually, di hwnna ddim yn wir, ond oedd hwnna reit ffynnu doedd. Da ni'n mynd i sbio ar calon Duw dros meithi a mabwysiadu. Da ni'n mynd i sbio ar y ffordd mae Duw yn dangos cyfiawnder i galon o tuag at hwn a hefyd i ddangos not the romantic image mae pobl yn meddwl ydy o, the reality, ond hefyd y llawenydd a'r braint o cael gwneud o. Os da chi eisiau gewch chi gymuniadra hefyd, so that's fine. Amazing, diolch. Nesaf, so hanner di 1 ar 10, mae gyda ni Gwenan yn arwain panel draw yn... Ble mae fe? Ffermdy. Ffermdy. Ffermdy hefyd? O Ffermdy i Ffermdy? Dwi'n siŵr iawn lle mae'r Ffermdy, ond ffordd na, rwle. Tu allan, nawn ni ffeindio fe erbyn hynny. Fi di Gwenan a dwi'n nyrs yn Sir Gaerfyrddin a dwi'n mynd i fod mewn panel o 4 ohonon ni yn trafod sut allwn ni sefyll allan o wahanol yn y byd gwaith fel Cristnogion. Dwi'n teimlo'n angerddol bod bywydau ni fod edrych yn hollol wahanol i bywydau pobl sydd ddim yn Cristnogion ac felly sut allwn ni wneud hyn yn y byd gwaith, sut allwn ni ddod a croesawu pobl, dangos Iesu, bobl sydd ddim falle di gweld be ydi Cristion o blaen, neu yn meddwl bod just mynd i capel yn golygu bod chi'n Gristion. Felly
Os chi eisiau dod a clywed sut i fod yn Gristion yn y gweithle, sut i wneud hynna'n effeithiol, croeso i chi ddod i'r Fferm Di. A mae'r fferm di, chi'n gwybod adeiladau nath chi pasio wrth dreifio mewn i Llangranog. So wrth dreifio mewn i'r gwersyll, yna adeiladau ar y chwith, rhai gwyn, fel yr hen adeiladau, mae'r fferm di yn fanna. Awesome. Mari, ti a Cynan yn neud seminar draw yn Lolfa Ffrwd Byw, ond beth yw'r seminar? Wel, oes. Hi, pawb. Mae'r seminar ni yn edrych ar gwaith Ffrwd yn y byd. So mae'r creadigaeth di creu gan Iesu ar gyfer Iesu, ond mae dinistro amgylchedd yn peth real iawn ac yn effeithio pobl sy'n byw mewn tlodi mewn ffordd real iawn hefyd. Ond da ni am edrych ar sut da ni fel Gristnogion gallu ymateb i hynny yn y ffordd da ni'n byw, yn y ffordd da ni'n defnyddio ein llais. Mae yna cyfle blwyddyn yma, mae llywodraethiau'r byd yn dod at ei gilydd i drio taclo'r broblem o blastig yn ein byd. Dewch i clywed amdano hyn ac am sut da chi'n gallu bod rhan o'r ymateb trwy defnyddio'n lleisiau, trwy gweddio a trwy byw yn wahanol. Awesome, diolch yn fawr. Steffan, mae seminar ti yn digwydd yn y neuadd. Ie, briliant. Beth yw'r seminar? So, wel, Steffan Jones i fi, tro cynta'n Llanw, so diolch yn cael fi yma. Ac arwain 21st Century Church yn Llanelli, a ni'n neud sesiwn ar efengylu y comisiwn i gyfarthrebu. Achos mae comisiwn gyda ni gyd i gyfarthrebu'r efengil, ond enwedig, fel ni'n mynd i wneud hwn i cenedlaeth nesaf, sy'n gwybod dim amdano'r Beibl, sy'n post-Christian. A so i wneud hynny, mae falle bach yn y ffilm, ni'n mynd i dilyn yr Apostle Paul, ar y tro cynta, the first missionary journey, a the mas i trial ymestyn pobl oedd yn gwybod dim amdano Duw y Beibl, a beth ni'n gallu weld o beth nath Paul, a beth falle byddai'n helpu ni i wneud yr un peth eto nawr i ymestyn pobl sy'n gwybod dim amdano'r Beibl, a gweld Cymru nôl at Iesu. So, na ni mynd. Amazing, dyn ni eisiau hynna. So, mae'r seminar yna yn digwydd hanner di 11, hefyd seminar o Powers yn digwydd hanner di 11. A chi'n dod lan i rannu amdano fe? Ie, awesome. So, seminar o Powers yn digwydd yn y neuadd hefyd. Sa'n gwybod amdano chi, ond dwi wedi dod i'r casgliad, efallai bach yn araf, ond dwi wedi dod i'r casgliad bod fi methu wneud hyn, y bywyd mae Duw wedi galw fi i byw, a'r comisiwn mae fe wedi rhoi ni methu wneud ar wahân i Cymdeithas yr Ysbryd Glân, a mae'r adnod yna yn rhan cyfarwydd i ni, Cymdeithas yr Ysbryd Glân. Ond beth mae fe'n fel i byw na pob dydd, a byw a cerdded yn cymdeithas a grym yr Ysbryd Glân. So dyna beth mae seminar ni amdano, cerdded yn cymdeithas a grym yr Ysbryd Glân. Gwych. Ac yn olaf, mae Mena yn mynd i rannu am ddarlith Jane Aaron. Helo pawb, mae Jane Aaron, yr athro Jane Aaron, dod i siarad â ni prynhawn ma am 4:00 am Cranogwen, sef dynes arbennig iawn oedd yn dod o Llangrannog. Sa'n gwybod chi'n gallu enwi merched enwog yn hanes Cymru. Does dim lot o sylw'n cael ei rhoi iddyn nhw. Gafodd cerflun cynta o menyw cael ei dadorchuddio yn Caerdydd llynedd. Os rwy'n yn gwybod pwy oedd y fenyw yna? Betty Campbell, da iawn. Ond mae yna cerflun o Cranogwen yn cael ei dadorchuddio yn Llangranog haf yma. So oedd e'n greit bod ni'n gallu dod i Llangranog a cael bach o hanes Cranogwen. A oedd hi yn gwneud lot o waith yn pregethu, a thi drasodd i America i pregethu. So, dyn ni'n edrych ymlaen i glywed o'r Jane a byddai'n holi hi chydig bach am hanes Cranogwen. Brilliant, diolch Mena. So jyst i fynd trwy nhw yn sydyn eto. Hanner awr wedi 11, so ar ôl y sesiwn, Cymdeithas yr Ysbryd Glân yn y neuadd, Cristnogion yn y gwaith yn y ffermdy, a dros y greadigaeth yn Lolfa Ffrwd Byw, so yn yr un adeilad ar stafell gweddi dros y ffordd yn hyn. Mae'n am 4:00, comisiwn i gyfathrebu yn y neuadd, Cranogwen yn Lolfa Ffrwd Byw, a ti ni a ti chi yn y ffermdy. Bril. Dwi'n mynd i wahodd Rhys ar band i fyny a na i weddio wrth ni ddod i addoli gyda'n gilydd. Diolch Arglwydd am just bore arall gyda'n gilydd yma'n Llanw i codi dy enw di yn uchel, i cael
bloeddio a dathlu mae Iesu yn fyw. Ac mae yma gyda ni heddiw. So ie, neu di godi'n llygaid ni, codi'n calonau ni a hoelio'n sylw ni ar Iesu bore yma. Felly atyd a just meddianna ein meddyliau ni a'n calonau ni gyd nawr. Amen. Amen. Bore da. One response. So i'n dweud half standard. Bore da. A ni welliant, da chi yma, dwi'n falch. Mae'n nuts bod o'n di Mercher yn barod ydy. Mae'r wythnos yma wedi fflio mynd, ond dwi dal yn credu bod Duw hefo gymaint mwy i wneud yno ni am weddill yr dyddiau nesaf yma. Dwi angen ymddiheuro, dwi angen y disclaimer, mae'r llais fi jyst i mynd dros y last couple of days. So, dwi'n trio gorau fi bore yma, ond ta waith, di o ddim bwys am hynny. Mae Duw yma, mae Duw yn bresennol ar ein disgwylgar am beth mae o'n mynd i wneud. A felly o'n i'n meddwl, just wrth iddo fi baratoi at bore yma am adnod i rannu, a nath adnodau o datguddiad 5 dod i'm henni. Ac o'n i'n meddwl sy'n ni'n rhywbeth bach wahanol, bach yn rogue, bys ni'n darllen nhw gyda'n gilydd. Di hwnna'n iawn? Di hwnna'n oce? So ni'n mynd i ddod fyny ar y sgrin. Os bysa yr technegydd yn rhoi nhw fyny, maen nhw ar y ffordd. Datguddiad 5, adnod 11 i 14. Rhaid ni darllen nhw gyda'n gilydd. Barod? Yna, yn y weledigaeth, clywai sŵn tyrfa enfawr o angylion. Miloedd ar filoedd ohonyn nhw, miliynau. Oedden nhw sefyll yn gylch o gwmpas yr orsedd a'r creaduriaid byw ar arweinwyr ysbrydol. Ac yn canu'n uchel, mae'r oen gafodd ei ladd yn deilwng i dderbyn grym a chyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, ysblander a mawl. Yna, clywai slais bopeth byw yn y nefoedd ac ar y ddeiar, tan y ddeiar ac ar y môr, y cwbl i gyd yn canu, clod ac anrhydedd, gogoniant a nerth am byth bythoedd, i'r un sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen. Amen, meddai'r 4 creadur byw, a dyma'r arweinwyr ysbrydol yn syrthio i lawr ar ei chwynebau i addoli. Waw. Da chi'n gweld y darlun yn fanna. Mae'r darlun yna, mae Iowan yn ei weld yn rhoi, dwi'n meddwl, mae'n rhoi lot o ddysgeidiaeth, lot o wybodaeth iddyn ni am addoliad a sut i addoli yn arglwydd ni. Number 1, mae'n deud wrthyn ni, da ni'n addoli, nid yn unig yr oen gafodd ei ladd, yr un gafodd ei groesolio, ond hefyd yr un sydd heddiw yn eistedd ar ei orsedd. Hynny yw, da ni'n addoli bore yma yr un sydd wedi talu'r gos, sydd wedi wneud popeth sydd ei angen i gosod ni yn rhydd, ond sydd hefyd heddiw yma, rwan hyn, yn frenin, yn ffrind, yn bugail, yn arglwydd dros popeth. Dyna pwy da ni'n addoli. Felly, mae hwnna'n reality amazing i atgoffa ni'n hynny ohono dydy. Da ni ddim yn addoli rhywun sydd wedi cael ei groesolio a wedi aros yn y bedd. Na, da ni'n addoli y Duw byw, da ni'n addoli yr arglwydd sydd yn frenin heddiw yma. Felly, just cwestiwn i ni feddwl am peth cynta, ydyn ni'n sylweddoli hynny? Ydyn ni'n sylweddoli peth cynta pwy da ni'n addoli? Ydyn ni angen falle jyst camu nôl am eiliad cyn canu a sylweddoli o'r newydd pwy da ni'n dod o'r flaen. Da ni'n dod o'r flaen y Duw byw. Yr un fel da ni wedi gweld, mae'n siŵr dros y dyddiau diwetha, sydd ar waith yma yn Llanw, sydd ar waith yno ni, a sydd hefyd am fod ar waith. A'r ail bit dwi'n meddwl mae'r adnod yma'n dysgu iddyn ni ydy, mae o mor braf dydy cael bod fama a canu gyda'n gilydd a codi yn lleisiau fel dorf i'r arglwydd. A falle bod chi'n dod rai o'ch chi o eglwysiau capeli llai, a falle bod yma gyda cyd-Gristnogion o ar draws Cymru, hyd na fwy anogaeth gallu addoli gyda'n gilydd fel yma, ond yna reality arall hefyd yn does. Da ni'n ymuno wrth i ni addoli mewn can o fawl sydd yn cael ei ganu gan miliynau o angylion yn y nefoedd rwan hyn. Mae hwnna'n bonkers. Mae hwnna'n bonkers. Wrth iddyn ni ganu, wrth iddyn ni addoli gyda'n gilydd, wrth iddyn ni codi ein lleisiau, da ni'n ymuno yn y gan, yn y floedd sydd yn y nefoedd rwan hyn yn addoli ein arglwydd ni. Ac felly, di addoliad ni ddim yn fod yn addoliad pasif, addoliad laid back, addoliad tawel. Mae addoliad ni, fel mae'n deud, addoliad yr angylion oedd o'n can uchel.
Dyna mae'r oen cafodd ei ladd yn ei heiddi. Dyna mae'r frenin sydd yn teyrnasu heddiw yn ei heiddi. Mae'n heiddi popeth gallwn ni roi. Felly beth dwi eisiau gwneud, just wrth iddyn ni ddechrau rwan, dwi eisiau ni cymryd eiliad bach, just falle i camu nôl, i ystyried eto pwy da ni'n addoli, ac i ofyn i'r arglwydd, neu di meddiannu fi bore yma, neu di wneud y hun mor bresennol, neu di hoelio sylw fi arna ti, achos bore yma arglwydd dwi eisiau rhoi popeth i ti. Di hwnna'n iawn? A wedyn nawn ni addoli gyda'n gilydd. Clod ac anrhydedd, gogoniant a nerth am byth bythoedd, i'r un sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen. Teir d'ysbryd glân. Duw, da ni'n gweddio unrhyw beth sydd ar ein meddyliau ni nawr, unrhyw beth sydd yn cymryd i'n sylw ni i ffwrdd ohono ti, neu di just helpu ni roi o i'r ochr fel bod ni'n llyged ni yn gyfan gwbl arna ti, y brenin sydd yn byw ac ar waith heddiw. Neu di dod, neu di llenwi yr ystafell yma. Neu di meddiannu ni yn llwyr. Arglwydd, da ni eisiau rhoi popeth i ti. Be'n mynd i addoli gyda'n gilydd. Chi eisiau sefyll? Ti oedd y gair. Ti oedd y gair yn y deriad, un a Duw yn ior sydd fri. Dogoniant cyd mewn greadigraeth, eglur nawr i ni yn Crist, o mor hyfryd yw'r enw. Gafodd ei ladd drosom ni.
arglwydd dros y cwbl. Brenin gogoniant. Da ni'n dy addoli di bore yma arglwydd. Da ni'n rhoi popeth i ti, yr un sydd yn deilwng o bob mal, o bob clod, popeth gallwn ni ei roi. O, mor hyfryd yw dy enw di. Fe drechais dangau. Fe drechais dangau. Y llen ei rwygo. Mae bechod ac ymthros bydd yn fi. Mae nefoedd yn rio. Galwaf arna ti, drachef na drachef. Galwaf arna ti, drachef na drachef. Ti yw fy nghau, ti yw fy nghau. Gydol y storm
Ffyddlon ni. Arglwydd, da ni'n diolch i ti. Mae'r un, ti dy'r un sydd yn dod â gobaith i ni. Gobaith go iawn, gobaith sydd yn para. Ti yw'r graig pan ddaw trafferthion. Ti yw'r un gallwn ni dibynnu arno. Ti yw'r sylfaen cadarn gallwn ni sefyll arno. Felly, sy'n angen iddyn ni troi at unrhyw beth arall, ond ti. Brenin brenhinoedd. Yr un sy'n teyrnasu. Ddoe, heddiw ac am byth. Falle bod yn cyfle jyst i wneud be mae'r gan yn wneud a galw allan ar yr arglwydd. Ac i ddeud arglwydd, dyma fi, dwi yma i ti.
uchel, mren I ni. Bren I ni. Bren I ni. Bren I ni. Dy rasa feilodd yno fel rwyf, heb un dim ac eto'n fyw drwy dy glwyf. Fe ganwn mren. Felly arglwydd, jyst wrth iddyn ni eistedd lawr a gwrando ar dy air di, da ni'n datgan, ti yw y brenin. Ti sydd yn teyrnasu. A felly, da ni'n dyheu mwy a mwy i ti teyrnasu yn ein bywydau ni. A felly, da ni'n gweddio nid i fod ar waith yn ni rwan, nid i fod ar waith yn siapio ni, yn symud yno ni, yn newid ni, yn gwneud be wyt ti am wneud yn ein clonau ni bore yma. Clod i ti arglwydd. Amen. Amen. Mae'r mor braf addoli gyda chi. Pan mae'r byd yn crynu, mae'r arglwydd yn sylfaen cryf ydy. Amazing. So, o un person o'r gorllewin, un arall. Gai wahodd a heilwen lan.
Mae bach o West is best bore yma, so dyn ni wedi mynd o Rhys I Heulwen, a dyn ni'n cael simian nes ymlaen. Ond mae Heulwen, tro cynta ti yn Llanw, Eleni. Sori, fi ddim wedi sorto mas mic I ti. Dyma ti. So ti'n ffeindio fe? Ti'n joio? Yeah, good. Yeah, ni'n brysio lan ar y Cymraeg fan hyn. Ni'n I oll Llanelli, so it's proper English. So ni'n dysgu fan hyn. Ond mae rhywun jyst I dod na lan o Llanelli a mae'n siarad Cymraeg o wrthe. Wella dylen ni gofyn am headset drag ofn, so i'n gwybod. Ond ni'n joio. Amazing. Yeah. So, ti yn rhedeg rhywbeth amazing o'r enw Es, ond beth yw e? Yeah, so fi'n pastor yn 21st Century Church fyd yn Llanelli. Mae da fi 2 o blant, mae bywyd yn brysur, ond oedd gyda Duw rhywbeth arall I fi I wneud hefyd. A fi'n cofio, o'n I jyst I cael mab ifancach ni, a fabi newydd, a o'n I jyst I bwyn nhw lockdown. So o'n I gytre, o'n I magu fe, o'n I gyd gytre, a so'n gwybod fel digwyddodd e'n iawn, ond nes I dechrau darllen amdano plant sy'n dioddau. A ni di fel capel, ni di supporto pethau fel Compassion, sy'n helpu plant mewn clodi'n dramor, A21 yn ymladd human trafficking. Ond mae pethau hyn wastad yn teimlo'n bell I ffwrdd. Mae nhw'n rhywbeth sy'n digwydd draw fyna. A nes I dechrau darllen amdano beth sy'n digwydd fan hyn. Beth sy'n digwydd yn y Deyrnas Unedig. A o'n i'n dod i'n galon. O'n i'n llefen, a ni ddim yn gwybod beth i'n neud, really. Jyst y dioddefaint sy'n digwydd I plant. A'n enwedig pan o'n I gyda newborn I, y magu fe, a ti'n meddwl, maen nhw mor helpless, maen nhw mor vulnerable, a i'n meddwl bod dim bob plentyn yn cael y gofal a'r cariad a'r dechreuad na yn bywyd. So, o'n I ddim yn gwybod beth I wneud, ond nes I lan I weddio, achos ni wastad yn gallu wneud na. A es I weddio, a fi'n cofio gofyn Duw, misio ti wneud rhywbeth, stay evil hands right now, a fi'n cofio gweud y phrase, deploy your angels. A clywes I yr ysbryd glân yn siarad nôl, a fi ddim yn gweud hwnna'n flippant, ni'n lli gweud yn aml o wedodd Duw hwnna, ond hwnna yw'r un o'r prydiau cryfach fi byth di clywed llais Duw, a wedodd e nôl I fi, I'm deploying you. A o'n i'n meddwl, wel, fi di saino lan I, here I am, send me, I'm all in, ond mae dy fi dim profiad gyda plant. Fi di cael plentyndod gret, ges I codi lan, magu yn y capel, fi ddim di profi dim o hwn, ond eto gyd oedd Duw yn galw fi helpu'r plant hyn oedd yn profi fe. A dechreuais I meddwl beth gallai wneud, ond actually oedd Duw wedi dod I pobl yn byd I, oedd yn deall. So mae war yn gyfraith I, sydd jyst o draw fyna, o Portugal, ond mae hi wedi bod yn gofal a wedi dod yn social worker. Mae Jason sydd draw fan hyn yn detective. Mae ffrind arall dy fi sy'n trauma-informed practitioner, rhywun arall sy'n gweithio yn ysgolion dy plant. All of a sudden oedd y bobl I gyd yn bywyd I. So oedd e'n lockdown, nes I beth o'n I gyd yn neud, geithon ni Zoom. So geithon ni Zoom chat a nes I gofyn, beth sydd yn digwydd? Ydy hwn yn digwydd yn bell I ffwrdd, neu ydy yn digwydd fan hyn? Ydy yn digwydd yn Llanelli? A fi'n cofio Jason actually yn gweithio fi, nes I helpu merch bach 8 oed, gath I threisod ei wncl wythnos lawr y rewl. A ti'n meddwl, fi ffili credu mae hwnna'n digwydd ar yn stepen drws I. Dysges I wedyn fod Cymru yw'r gweitha, mas o'r gledydd I gyd fan hyn, am plant mewn gofal. So, o'n i'n dechrau ymchwilio beth yw'r problem, beth gallai I wneud, yn sgêl y problem hyn, beth gallai actually wneud. A un o'r pethau dysges I yw bod plant yn mynd mewn I gofal. Un o'r traumas mwyaf mynd o, dim ots ffaith mor wael oedd y cartref, na gyd maen nhw wedi gwybod, ond maen nhw'n mynd rhywle, so nhw'n gwybod le maen nhw'n mynd, beth mae'r dyfodol gyda, a nhw'n mynd gyda stwff yn binliners. A oedd un o ffrindiau fi actually wedi mynd trwy'r gofal a system a wedodd hi, my things went in a bin liner and a rubbish situation made me feel even more rubbish because I felt like I was the rubbish that was in a bin liner, t'mod? So ni'n meddwl, right, mae hwnna'n rhywbeth fi'n gallu wneud. Fi'n gallu wneud siŵr bod fi'n rhoi dignity i'r plant hyn sy'n mynd trwy o hyn. Fi'n gallu wneud siŵr bod nhw gyda popeth sydd angen. Fi'n gallu dod i'n gilydd pyjamas a toiletries a fi'n gallu wneud siŵr bod dyn nhw fidget toys, rhywbeth I cadw dwylo nhw'n brysur, llyfr I darllen, neu rhywbeth I lliwio I cadw meddyliau nhw'n brysur. Fi'n gallu ysgrifennu carden sy'n gweud, ni'n caru ti, a ni'n credu mewn chi, a ni'n credu bod pwrpas ar dy fywyd, a beth bynnag sy'n digwydd, mae bobl sydd yn credu mewn chi. A fi'n timlo, mae hwn ddim yn digon. Mae e ddim yn digon, a fi'n timlo fel y bachgen dyr pysgod a'r barat. Mae fi jyst yn dod â beth fi'n gallu, ond yn barod fi'n gweld Duw yn dechrau multiply o hwnna, neud rhywbeth special.
A fi'n clywed y stories o plant yn mynd i lefen achos mae neb byth wedi gweud pethau cariadus drosto nhw. Neu crwt 16 oed yn llefen achos oedd e byth wedi cael rhywbeth newydd i roi fe yn ei fywyd e gyd. Neu merch bach yn mynd i ysgol, a dyddi Nike backpack, ond mwna wedi cael y chuck nawr, mae'n mynd i backpack hi. A so fi'n clywed stories really beautiful, a ni'n dechrau neu gwaniaeth sy'n special. So mae'r bags fan hyn, a ni'n llenwi nhw llawn pethau, a really cariad mewn bag yw e. Ni jyst yn dod a cariad Iesu ato nhw yn y lle yna, a ni jyst yn trysto Duw gyda'r rest, ond ni'n neud beth ni'n gallu i cwrdd ar angen. Ac ar hyn o bryd, mae'n rhan o eglwys chi, so 21st Century Church, ond beth yw'r dyfodol, beth sy'n mynd i ddigwydd? Wel yn barod, mae di bod, oedd y tybach o slow start, achos mae lot o red tape gyda'r pethau hyn a cael y neges mas, ond yn barod mae pethau'n dechrau cynyddu'r mandlu mission ni nawr dod yn y lysen unna ni, sy'n pretty exciting. So os mae unrhyw'n yn gwybod y proses a fel chi'n neud e, fel i sefydlu CIO, please dewch i gweithio fi, achos na'r cam nesaf really, yw i dod rhywbeth unna ni. Amazing. So sut allan ni cefnogi chi? Be ni'n gallu gwneud? Wel, gallwch chi weddio. Gweddio am y plant yma. Fi'n edrych ymlaen i seminar Sian ar ôl. A mae hwn yn achos sy'n mor agos i calon Duw. A dyle fe fod yn agos i'n calonau ni fel pobl Duw. A so fi'n credu jyst i ni dechrau fod mor ymwybodol bod plant Cymru yn dioddau a bod ni'n gallu wneud rhywbeth a ni gyd yn gallu gweddio amdano nhw. So please gweddiwch am y plant. Gweddio am y plant sy'n barod wedi cael y bags neu sy'n mynd i cael nhw. Ond hefyd bydden ni'n rili gwerthfawrogi gweddi am fi a Ames fel i ni'n yn camu mas mewn i beth mae Duw yn galw. A hefyd, os ych chi moyn chi'n gallu roi, so os mae ydych chi smartphones right nawr, gallwch chi ôl nhw mas, a os ych chi'n edrych lan ar y wefan, os ych chi ar y Wi-Fi, bydd chi'n gloi, os ddim, fi wedi dysgu, bydd chi ddim yn gloi, mae'r signal ddim yn gred, ond os ych chi'n taipo mewn es.wales, deiff y wefan lan, a chi'n lli darllen, mi eisiau fi wneud yn Gymraeg nawr, fi'n teimlo cwilydd bod e ddim yn Cymraeg, so mi eisiau fi sorto hwnna mas, a mi eisiau fi prynu domain es.cymru fi'n credu. Ond os chi'n lli darllen gyd o bwyty beth ni'n neud fanna, a mae section sponsor, a mae un o'r bags yn costi bwyty 30 o bunnoedd. Ond mae 30 o bunnoedd yn rhoi dignity, yn rhoi value, yn rhoi cariad. So fi gwybod ni'n rhoi, mae Meg draw fan hyn di dod lan heddi, backpack hi o'n fi'n dangos, mae di prynu un, a ni di paratoi naw i mynd i'r disability units yn Sir Gaerfyrddin wrthnos nesaf. Ond mwynhau'n costi bwyty 300 o bunnoedd. Felly, os chi'n gallu sponsro backpack, chi'n gallu rhoi pint, neu chi'n gallu rhoi miliwn o bunnoedd. Beth bynnag sydd gyda chi yn eich poced, bydden ni'n ddiolchgar iawn, please. Arglwydd ni'n diolch i ti. Arglwydd ni'n diolch i ti am Heilwen, am y gwaith mae hi wedi dechrau. Diolch am y ffordd ti wedi ei defnyddio hi i wneud dy waith ti. Ac dyn ni jyst eisiau cyflwyno hi i ti nawr a gofyn i ti llenwi hi gyda dysbryd glân di. Cario ymlaen jyst yn arwain hi, yn helpu hi i wybod yn union beth wyt ti eisiau hi wneud. Arglwydd, dyn ni yn gwybod dy fod i'n caru'r plant yma yn loads fwy na dyn ni'n gallu. A diolch am y ministry yma sy'n dangos dy gariad di tuag atyn nhw. A dyn ni'n gwyddio, wneud i just defnyddio'r ministry, wneud i just bendithio nhw, wneud i helpu nhw, i ddilyn ti ac i wneud yn union beth wyt ti eisiau yn yr ardal. A pan mae'n tyfu Arglwydd, dyn ni eisiau cadw ti yn y canol, helpu nhw i gadw eu llygaid arna ti Arglwydd, i gadw ti yng nghanol pob peth maen nhw'n wneud ac i rannu dy gariad di tuag at y plant anhygoel yma. Diolch am Heilwen, diolch am ei chalon hi dros y ti a dros y pethau ti yn cerio amdano. Ac wneud i just cryfhau hi ac just bydd gyda hi hefyd pan mae hi'n wneud y stwff yma. Yn enw Iesu. Amen. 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 Diolch i ti. Sorry am y mic. Gwych. Wel, mae'n hyfryd cael croesawu Simeon ato ni bore yma. Simeon, fel chi'n oedd clywed, o dre fach fel Indre, jyst lawr y ffordd. Mae'n gret cael ti'n dod i agor gair i ni bore yma. Ond cyn i yma, Mari yn mynd i ddod i ddarllen y rhan nesio o Colosiaid i ni.
So mae'n dod o Colosiaid 2, adnod 16 i 23. Felly peidiwch gadael i unrhyw un eich beirniadu chi am beidio cadw man reolau am beth sy'n iawn i'w fwyta a'i yfed neu am ddathlu gwyliau crefyddol, gwyl y lleiad, newydd neu'r saboth. Doedd rheolau felly yn ddim byd ond cysgodion gwan o beth oedd i ddod. Dim ond yn y Meseia ydewch chi o hyd i'r peth go iawn. Peidiwch gadael i unrhyw un sy'n cael boddhad o ddisgyblu'r hunan eich condemnio chi. Mae nhw'n honni eu bod nhw'n gallu mynd i bresenoldeb rangylion sy'n addoli Duw, ac yn mynd i fanylion ynglyn â beth mae nhw'n wedi weld. Mae nhw'n meddwl eu bod nhw'n well na phawb arall. Ond does dim byd ysbrydol am eu syniadau gwag nhw. Dyn nhw ddim wedi dal gafael yn y Meseia. Fe ydy pen y corff. Mae pob rhan o'r corff yn cael ei ddal gyda'i gilydd gan y cymalau a'r gewynau ac yn tyfu fel mae Duw am ei ddydyfu. Buwch farw gyda'r Meseia, a dych chi wedi'ch rhyddhau o afael y dylanwadau drwg sy'n rheoli'r byd yma. Felly pan dych chi'n dal i ddilyn rhyw fan reolau, fel petai chi'n dal i ddilyn ffordd y byd. Peidiwch gwneud hyn. Peidiwch blasu hwn. Peidiwch cyffwrdd rhywbeth arall. Man reolau wedi dyfeisio gan bobl ydy pethau felly. Mae bwyd wedi mynd unwaith mae wedi fita. Falle bod rheolau o'r fath yn ymddangos yn beth doeth i rai. Defosiwn hearnaidd, disgyblu'r corff a'i drin yn llym, ond dyn nhw'n dda i ddim i atal chwantau a meddyliau drwg. Gai ofyn i sy'n mynd ddod i'r llwyfan, neu jyst neu gweddi bach i groesawu ti. Arglwydd, diolch am gael Simeon yma bore yma. Dyn ni'n gyffrwys i glywed be mae'n wedi rannu efo ni am Colosiaid. Ac eto dyn ni'n diolchgar am y cyfle i rand ar dy air, neu di helpu Simeon i ddeud beth ti eisiau fe ddeud, ac i ni glywed beth ti eisiau ni glywed. A bendithio'r amser yma i ni. Amen. Diolch yn fawr. Iawn, ydy'n well, gret. Bore da, mae'n feis bod gyda chi bore yma yn Llanw. Diolch yn fawr iawn am y croeso. West is best, ynddo fe. Dwi'n gallu magu yn Drefach Felindra, ysgol yn Llandysul, ac nawr dwi'n byw yn Caerdydd. So dyna ni, dwi'n gweithio gyda'r Undeb Bydyddwyr Cymru. Ond dwi ddim eisiau chi rhoi sylw arno fi bore yma. Anghofio pwy dwi, ond tiwnio mewn i beth sydd gyda'r Iesu i dweud i ni, ynddo fe. Ond i gweld y slaid yn dweud dan gofal Simeon. Actually, dwi'n meddwl, o raid fe bore yma yn dan gofal Iesu Grist, yr ysbryd glân, ein tad ni. A dyn ni'n ymddiried bydd yw yn siarad gyda ni bore yma trwy ei air. Mae gen i un frawddeg i chi bore yma i cofio. Llygaid at y nefoedd, trad ar y llawr, ar y ddeiar. Mae'n bwysig ynddo fe, bod ni yn dathlu gyda'n gilydd yr atgyfodiad, pobl y Pasg yn meddwl am arbeth Iesu Grist ar y groes. Ac mae hynny yn ysbrydoli ni, ond pan dyn ni'n gadael Llanw ac yn mynd nôl i waith di llun wythnos nesaf, mae'r trad ni ar y llawr. Mae rhaid i ni byw yn ein byd ni. A dyna beth dwi eisiau rhannu gyda chi bore yma o'r gair. Diolch am darllen y gair o'r Colosiaid. O'n i'n gwrando ar y radio wythnos diwetha ar Radio 4. Ac oedd y sgwrs jyst yn mynd ymlaen, o'n i'n gyrru yn y car, ond jyst nes i tiwnio mewn a clywed rhywbeth, sgwrs yn diddorol. O'n nhw'n siarad am jewelers, gemydd. A sut mae'r gemydd gyda uchaf, safon uchaf, yn neud rhywbeth arbennig yn ei waith. Maen nhw'n galw fe black polishing. Neu yn Ffrangeg, maen nhw'n galw fe polynoir, neu specular. Specular. Falle bod Ffrangeg ddim yn greit. Sy'n ddim cymryd lot o sylw yn ysgol, mae'n rhaid i fi ddweud. Polisio.
di. Ac o'n nhw'n sôn am pan mae'r gemydd yn neud ei waith ac mae fe'n polisio darn o'r watch neu unrhyw beth ac mae'n disglerio, mae'n fel drych, mae'n edrych yn di. A maen nhw'n neud y waith yma, a maen nhw'n neud y waith ac maen nhw'n polisio y pethau dyn nhw ddim yn gweld. Rhywbeth sydd tu ôl falle wyneb y watch ac neb yn gweld y waith arbennig maen nhw wedi wneud, yr egni maen nhw wedi rhoi mewn i'r watch, ond nhw sydd yn gwybod bod y watch na o'r safon uchaf iawn. Ac maen nhw'n dweud ar y radio, os mae rhywun yn agor y watch lan ac yn gweld tu ôl y wyneb, maen nhw'n gweld bod y black polishing wedi digwydd. Poli noir. Pam dwi'n dweud hyn i ti bore yma? Wrth edrych at llythyr Closiaid, mae Paul yn ysgrifennu. Mae'n herio ni, yn dyfe bore yma, beth mae'n olygu i roi ein trad ar y llawr ond ein llygad at y nefoedd. Pan dim ond Duw sydd yn gweld beth dyn ni'n neud. Ein creadwr ni. Fe sydd yn gweld ni, yn dyfa pob dydd. Fe sydd yn gweld ni yn y gwaith. Fe sydd yn gweld ni yn ysgol, neu yn prifysgol, neu yn coleg. Fe sydd yn gweld ni yn delio gyda'r teulu bob dydd. Ein plant ni. Pobl sydd yn byw o gwmpas ni. Pwy fath o Christian oedden ni pan does neb arall yn yr eglwys yn gweld ni? Ydyn ni'n barod i Dduw dod i polisio ni fel Cristnogion? Cariad mewn bag. Na syniad greit, ynddo fe? Cariad mewn bag. A mae Duw yn rhoi ei cariad ynddo ni i disglerio Iesu Grist at bawb sydd yn gweld ni. So gobeithio bod mae Beibl gyda chi bore yma. Dwi'n mynd i arwain chi trwy'r y Closiaid. A dyn ni yn canolbwyntio ar penod 2 a penod 3. Ond just atgoffa chi, diolch i Stuart am rhannu yn hwyr ddoe ac ar dydd Llun. Beth oedd pwrpas Paul yn sgrifennu y llythyr? Dyma'r adnodd i fi sydd yn sefyll allan. Penod 1, adnod 10. Yn y pen draw ydy, i chi fyw fel mae Duw am eich i fyw, a blesio fe ym mhob ffordd, drwy fyw bywydau sy'n llawn o weithredoedd da o bob math, a dod i nabod Duw yn well. Dyna beth mae Paul yn sgrifennu at y Closiaid ac yn annog nhw yn y pen draw. Dyna beth dwi angen chi gweld yn eich bywyd chi. Dyna'r gwahaniaeth mae Duw yn neud yn eich bywyd chi. Dwi eisiau gweld chi yn fyw bywydau sy'n llawn o weithredoedd da ac yn blesio fe yn y pen draw. Mae yna cyflawnder yn Christ, ond mae'n rhoi ei cyflawnder i chi am pwrpas. Symud ymlaen ac penod 2 ac adnod 10 yn y llythyr. A mae Paul yn dweud, mae yna cyflawnder yn Christ, ond dych chi hefyd yn gyflawn. Dych chi hefyd yn gyflawn. Mae'n anhygoel, ynddo fe? Mae cyflawnder yn Christ, ond dych chi hefyd fel pobl Duw yn gyflawn. Am eich bod yn perthyn i'r Meseia. Am eich bod chi'n perthyn i'r Meseia. Chi wedi clywed siwr o fod am y complete package. Mae gyda chi y complete package, fel Gareth Bale yn fe, pêl-droedwr. Mae gyda Gareth Bale y complete package. Mae'n gallu sgorio gol. Mae'n gallu amddiffyn. Mae'n gallu'n rhedeg lawr ar yr ochrau. Mae'n gallu gwneud popeth. A complete package.
A mae Dyw yn, Paul yn dweud bod mae Dyw yn meddwl neu wedi rhoi i chi y complete package, dych chi'n gyflawn. Ond weithiau, dyn ni ddim yn teimlo yn gyflawn. Tu ôl ein wyneb neu wyneb o watch, mae yna pethau falle dyn ni'n teimlo yn anghyflawn. Os ydych chi fel fi, dwi'n teimlo ambell waith bod fi yn methu fel Christian. Mae yna wendid ynddo fi. Ac yn y pen draw, ydw i wir yn blesio Dyw gyda pob math o weithredoedd. A dyna ble mae'r canol y llythyr yn dod i fewn i'r wythnos hyn. Cyflawnder yn Crist. Ond dych chi hefyd yn gyflawn. Beth mae hyn yn ei olygu ti bore yma? Wel, dwi eisiau bod yn syml ac gobeithio bod yn byr. Dwi'n pregethu yn syml, mae Gymraeg fi yn syml, a dwi wedi dysgu fel chi siŵr o fod yn sylweddoli nawr. So dwi jyst yn mynd i fod yn syml. Mae yna dwy peth dwi eisiau rannu gyda chi bore yma. Mae yna rhywbeth mae Paul eisiau dweud wrthych chi stopio, peidiwch wneud. Ac hefyd, mae yna rhywbeth mae rhaid i chi dechrau wneud. Start, stop. Mae'n syml, ynddo fe? Fel y car, ynddo fe? Mae yna start, stop yn y car. Ambell waith mae'n gweithio, ambell waith ddim. Ond mae'n really annoying. Start, stop. So, dyn ni'n mynd i dechrau gyda'r stop bore yma. Stop. Beth sydd angen peidiwch wneud? Gallai symud ymlaen. Sorry, Rhys. Wneud i chi mynd nôl? Wel, na fe, peidiwch. Greit. Ardderchog. Dyna'r gair ynddo fe. Falle bod chi'n defnyddio'r gyda'r plentyn neu babi right ar dechrau bywyd. Paid. Paid. Paid wneud na. Dwi'n cofio clywed yn aml iawn. Paid yn wneud na. Dyna beth oedd merchu yn dysgu wrth mamgu at y ci. Paid. Paid wneud na. A mae gar na yn rhybyddu, ynddo fe. Mae'n dweud, peidiwch wneud hyn achos mae rhywbeth anghywir fan hyn. A os ydych chi'n edrych at penod 2 yn llythyr Paul at y Colosiaid, mae'n dweud paid, tair gwaith yn y penod. Falle bod chi'n gallu sylweddoli ble maen nhw. Dwi wedi rhoi just rhywbeth bwlch dros y gair, ond dwi'n siŵr bod chi'n gallu ffindio ni gyd yn penod 2. Beth yw'r gair gyntaf sydd tu ôl y bwlch du na? Peidiwch neu beth? Peidiwch adnod 8. Rhwymo. Ynddo fe, rhwymo. Falle bydd yn dod lan. Mae'r clicker ba. Chi'n gweld nhw gyd nawr. So mae quiz wedi diflannu. Dear. Ble mae Cameron Jones a'r hifen ia? Na i wneud e nawr. Peidiwch. Gadael i unrhyw un eich rwymo chi. Peidiwch. Adnod 16. Felly peidiwch gadael i unrhyw un eich berniadu chi. Ac adnod 18. Peidiwch gadael i unrhyw un sy'n cael boddhad o ddisgyblu'r hunan i'ch condemnio chi. Dyna beth mae Paul yn dweud at yr eglwys yn Colosiaid. Peidiwch gadael unrhyw un rhwymo chi, berniadu chi a condemnio chi. Peidiwch gadael. Ac wrth gwrs, oedd hynny yn digwydd yn yr eglwys. Dyna pam mae Paul yn sgrifennu fel hyn. Oedd Paul wedi clywed bod hyn yn digwydd yn yr eglwys. Ac mae'n sgrifennu at yr eglwys. Ac mae'n dyfynnu beth oedd y pobl yn dweud. Yn adnod 21, mae fe'n quotio nhw. Ac mae'n dweud, chi'n clywed pobl yn dweud, peidiwch wneud hyn, peidiwch blasu hwn, peidiwch cyffwrdd rhywbeth arall. Oedd pobl yn yr eglwys
yn dweud hyn at yr eglwys Cristnogion. Ac Paul yn wir yn gwybod bod hyn yn tanseilio'r hyder nhw yn ei ffydd. O pobl yn treol dweud wrth yr eglwys, wel mae Iesu wedi rhoi cyflawn i chi, ond mae rhaid i chi cael rhywbeth arall. Jesus plus. Mae rhaid i chi wneud hwn i fod yn Cristion go iawn. Mae rhaid i chi profi rhywbeth wahanol. A mae Paul yn really eisiau dweud wrthyn nhw, paidwch credu hyn. Paidwch gadael unrhyw un eich rwymo chi. Dych chi'n cyflawn. Felly paidwch gadael unrhyw un eich byrniadu chi. Dych chi'n cyflawn. Paidwch gadael unrhyw un i cymdemnio chi. Dych chi'n cyflawn. Peidiwch. Ac wrth gwrs, dydy hynny byth yn digwydd yn yr eglwys heddiw, ydy e. Neb yn berniadu. Neb yn cydemnio. Neb yn trio rhwymo chi fel pobl Duw, pobl Crist. Wrth gwrs, mae'n digwydd yn dyfa. Dych chi ambell waith yn teimlo fel Cristnogion bod pobl yn berniadu chi, neu yn cymdemnio chi. Dych chi ddim yn darllen y fersiwn y Beibl go iawn. Mae rhaid chi darllen hwn. So chi fod gwisgo jeans i wneud y cymyn, neu arwain y bysanaeth, neu pregethu yn Llanw. Noti. Bydd Meirio Morris ar ei ôl chi. So chi fod addoli yn yr eglwys yna, mae'n well dodgy. Bydd chi ddim yn clywed gar Duw yn yr eglwys yna. Neu falle bod rhywun wedi dweud wrthoch chi, chi'n rhy ifanc i arwain mewn eglwys. So chi fod pregethu. Chi'n rhy ifanc i fod yn diacon neu arweinwyr, mae rhaid chi aros tan bod hi'n 70 oed. Digon o profiad bywyd. A wedyn bydd yna cyfle chi arwain. A sefyll lan a marw yn fuan. Dwi falch bod humor yn gweithio yn y Gymraeg. Gret. Dydy Duw ddim yn gallu siarad trwyddwch chi. Dwi ddim yn credu bod Duw yn siarad trwyddwch chi. Chi'n rhy ifanc, dibrofiad. Dych chi ddim wedi cael yr un profiad o'r ysbryd glân a fi. So dwi ddim yn credu bod chi'n Christian. Chi'n wahanol i fi. Dych chi ddim mynd i'r bydyddwyr. Maen nhw'n dodgy hefyd. Peidiwch wneud, mae Paul yn dweud. Peidiwch bod fel hyn. Peidiwch derbyn y neges na. Os ydyn ni fel eglwys yn Nghymru yn mynd i tyfu mewn ffydd, mae rhaid i ni peidio wneud hyn gyda'n gilydd. Peidiwch byrniadu pobl. Peidiwch condemnio. Peidiwch rhwystro yr eglwys mae Iesu Grist eisiau adeiladu yng Nghymru heddiw. Ydych chi'n teimlo yn rhwystredig mewn rhyw ffordd? Ydych chi'n teimlo bod pobl yn byrniadu chi? Neu yn condemnio chi? Ydych chi'n cyflawn yn Iesu Grist? Dyna beth mae Paul yn dweud yn y llythyr. Ydych chi'n cyflawn. Nawr te, dwi'n gweld bod y gwaith plant yn dod i ben, so rhaid i fi dod i ben. Tra Cynan? Wel, ie. Dim ond hanner chi wedi cael nawr. Na i symud ymlaen yn gyflym. Beth sydd angen dechrau? Ewn ni symud ymlaen, Rhys, at y sleid nesaf. Mae gen i merch.
Mae'r merch chi yn disgwyl babi cyntaf. Dwi'n rhy hen i fod yn tycu, dwi'n gwybod, ond mae hi yn disgwyl mis Medi. Ond mae yna un peth dwi'n edrych ymlaen at. Bydd hi yn gwybod par mwy mae'r doeth oedd ei thad hi pan oedd hi'n ifanc. Achos mae byd hi yn mynd i newid, ynddo fe. Mae rhaid i hi wneud penderfyniadau fel rhiant. A mae rhaid i hi fod yn doeth. A mae pob rhiant yn gwybod, mae'n bwysig bod ambell waith chi'n dweud paid, ond hefyd mae'n bwysig i wneud rhywbeth positif. Positif hefyd. Dyn nhw ddim eisiau dim ond yn clywed paid, mae rhaid wneud rhywbeth positif. A dyna beth mae Paul really yn wneud. Os ydyn ni'n troi at penod 3 yn y llythyr, dwi jyst yn mynd i tynnu sylw y penawdau, really, beth mae Paul yn dweud wrth yr eglwys, dechrau wneud hyn. Felly, newid y sleid, Rhys, os ydych chi'n gallu. Edrych at y gorchymyn mae Paul yn dweud. Adnod 5, lladdwch. Adnod 12, dangoswch. 13, maddeuwch, gwisgwch, gadewch. Mae Paul yn dweud, dyna'r beth chi fod peidiwch wneud, ond dyna ni, mae rhaid i chi wneud hyn, dechrau wneud hyn hefyd. Lladdwch pethau drwg deiarol sydd yno chi. Dangoswch hithau dosturi at bobl eraill, bod yn garedig. Maddeuwch chi bobl eraill, fel mae Duw wedi maddau chi. Gwisgwch gariad dros y cwbl, gadewch y neges wych am y Mesaia fod yno chi. Pan o'n i'n ifanc, o'n i'n gweithio yn yr haf yn W.H. Jones. Garage yn Conwell Elfyd. A beth oedd job fi oedd glanhau ceir. Ceir newydd, ceir yn cael ei werthu am yr ail waith. Ac oedd Mr Jones yn cadw llygad arna i, o'n i'n just yn ifanc. Ac oedd e'n neud yn siŵr oedd bob car yn lan. Ac o'n i wedi neud fy job fi. Ac oedd e ddim yn hapus os o'n i wedi gadael unrhyw ceir yn frwnt neu ddim wedi really neud job da iddo fe. Mae hyn jyst yn enghraifft i fi. Mae Paul really yn annog yr eglwys. Cadw eich trad ar y llawr, mae rhaid i chi gadael yr ysbryd glân i wneud chi yn lan. Yn lan i gyd. A dyna pam mae'n annog yr eglwys yma. Lladdwch y pethau drwg. Lladdwch nhw. Bob pechod. Lladd yn syth. Peidiwch gadael i fyw ynddo chi. Mae rhaid i chi lladdw fe. Os ydych chi'n gweld temptasiwn yn dod, lladdwch yn syth. Dangoswch bob man y bywyd newydd gyda chi. Fel mae'r eglwys yn neud yn Llanelli, cariad mewn bag, dangoswch. Neud yn siŵr bod pobl yn gweld cariad Duw ynddo chi. Mae rhaid i chi dangos pwy ydyn ni. Maddeuwch. Mae hyn yn anodd ynddo fe. Maddeuwch pobl. Fel mae'r arglwydd wedi maddau chi. A gwisgwch. Gwisgwch cariad dros y cwbl. Dwi'n siŵr wnaethoch chi penderfynu bore yma. Mae'n eitha syml yn Llanw, gwisgo mac. Gwisgo mac. A mae Paul yn dweud, gwisgwch cariad dros y cwbl. Peidiwch, ond gwnewch hyn. Mae yng nghyfraith fi, gobeithio bod hi ddim yn gweld y Ffrwd Byw dros Facebook. Dwi'n eitha hyderus bod hi ddim. Mae'n 84. A mae gyda mam gi Merle, mae'n byw mewn pentre bach, a mae'n bwysig iddi hi cadw step y drws yn lan. Cadw'r step y drws yn lan. Nes i dod mas o'r tŷ bore yma, ac oedd y bins wedi dod, ac oedd y sbwriol i gyd dros drws, y step y drws, ac bydd hi'n grac dwi'n siŵr. Ond mae'n bwysig, ynddo fe, mae'n bwysig iddi hi, achos mae hi yn meddwl, beth fydd pobl y pentre yn meddwl amdana i, os maen nhw'n gweld step y drws yn frwnt. So mae brwsio mynd allan. Mam gi Merle.
Mae Duw yn gweld y cwbl ynddo fe. Mae'n gweld tu fewn ein tŷ ni. Mae'n gweld ein bywyd ni pam dyn ni'n eistedd ar ben ein hunan. Mae'n gwybod ein meddyliau ni. Mae'n gwybod sut dyn ni'n behafio yn gwaith, gyda'n ffrindiau, gyda'n teulu. Mae'n gwybod y cwbl. Mae rhaid i ni polisio pob darn o ein bywyd ni. Yn arbennig y pethau does neb arall yn gweld. A dyn ni'n neud dim bod pobl yn meddwl bod ni'n pobl ffantastig, ond bod ein creadwr Duw yn gwybod bod ni'n wir yn dilyn yr arglwydd Iesu Grist. Dwi'n mynd i orffen. Pan o'n i'n weinidog mewn eglwys, wedi bod mewn weinidog dros 20 mlynedd, yn y weinidogaeth dros 30 mlynedd. Dwi yn digon hen i fod yn tycu, dwi'n siŵr. Ac am rhyw reswm, fel eglwysi, dyn ni wedi rhoi pobl ar llwyfan ac yn meddwl, wel dyna y fath o berson dwi angen fod fel celebrity culture, ynddo fe? A dyn ni wedi codi pobl lan. Ac dyn ni wedi gweld methiant. Stuart yn sôn am hyn nos Lun. Ond y Cristnogion, os dwi'n edrych nôl dros ein weinidogaeth ni, y Cristnogion sy'n sefyll allan, dyn nhw byth wedi bod ar llwyfan. Dyn nhw byth wedi pregeth hir fel hyn. Dyn nhw byth yn arwain, yn y band. Ond maen nhw'n dilyn Iesu. A dwi'n gallu gweld nhw dilyn Iesu. So mae'r neges yn syml bore yma, sydd yn dod allan o'r llythyr, canol llythyr Paul at y Colosiaid. Mae yna rhywbeth mae rhaid i chi peidiwch wneud. Dych chi'n cyflawn bod eich perthynas gyda'r Meseia. Derbyn hynny bore yma. Mae yna cyflawnder yn Iesu Grist, a mae Stuart wedi troi ein llygaid at y nefoedd, ond mae rhaid i ni hefyd cadw ein trad ar y llawr. Peidiwch barniadu, peidiwch condemnio, peidiwch rhwymo i gilydd, peidiwch gadael unrhyw un arall i wneud y pethau yna i chi, ond hefyd gwnewch, dechrau wneud rhywbeth sydd yn dangos i'ch ffydd at y pobl dych chi'n gweithio gyda. Amen. Mae'r band yn falle mynd i dod nôl. Dwi'n gwybod bod y seminarau yn dechrau. Na gadael Rhys i arwain ni. Diolch. Gyda'n gilydd rwan, mewn addoliad. Dwi'n gwybod, falle, un o'r pwyntiau yma sy'n mynd i bod trwy fan a be mi wedi bod yn siarad amdano un specific di taro'ch colonnau chi, rhywbeth sydd wedi hitio chi meddwl am, ydy hwnna'n reality yn y mywyd. Felly, be dwi eisiau ni wneud, jyst wrth i ni canu bach o'r can yma sy'n deud rhodda fy mywyd i anrhydeddu di, chos mae Duw yn deilwng. Be am ni jyst gweddio y geiriau yna i'r arglwydd rwan wrth iddyn ni orffen mewn addoliad. A cofiwch, os ydych chi eisiau gweddi, mae'r tîm gweddi yn y cefn yn fanna gyda Anna a'r criw. Felly, os mae yna wbeth di taro'ch colonnau chi, wbeth di hitio chi, lle chi'n meddwl, chwyd, dwi eisiau gweddio dros hwn, please cymerwch y cyfle, hwnna'n ffantastig. Ond na ni orffen trwy addoli gyda'n gilydd chi eisiau sefyll. Rodda fy mywyd i ddanrhydeddu di ddiweddiw ein cri mawr y gwdenw
Eto, rhodda fy mywyd i. Molwch enw. Arglwydd dyna'n crini, rwy ti'n ddeilo. Ac ie, falle, bod ni'n addoli gyda'n gilydd fyma rwan, Dyw, dyhead ni ar ôl clywed y air di fanna ydy bod ein bywydau ni yn bywydau sy'n addoliad i ti. Bod y ffordd da ni'n byw, yr hyn da ni'n gwneud, y ffordd da ni'n byw allan, y cariad ti wedi dangos at ni yn addoliad at ti yn dod â gogoniant i dy enw di. Felly Arglwydd, da ni ddim eisiau hyn stopio rwan. Ni wedi parhau jyst i styrio ein calonau ni, i pwyntio allan lle wyt ti am ni newid, lle wyt ti am ni byw allan yr hyn da ni wedi clywed. A da ni'n diolch i ti, mae ti dy'r un sydd wedi dangos y cariad yn y ffordd mwyaf. Yr un gallwn ni pwyso arno ein craig ni. Da ni'n moli dy enw di, Arglwydd Iesu. Amen. Diolch yn fawr iawn i Rhys, diolch i Simeon. Diolch i chi jyst i ddweud bydd y seminarau yn dechrau mewn 5 munud. Mewn 5 munud bydd Cymdeithas yr Ysbryd Glân yma yn y neuadd, Cristnogion yn y gwaith, yn y ffermdy,
a dros y greadigaeth yn lolfa Ffrwd Byw. So bydd y seminar yn dechrau mewn 5 munud,